Hayi beshona utata uMosamseleku into ayenzileyo izolo before kudlale uthando nesithembu uba makafake ipicture efotweni nonyana kaMangwabe wabhala i-caption ethi Mangwabe siyabonga, knowing very well into aye wayithetha phaa kuthando nesithembu ebeliza kudlala emva kwemini caba wenza i-damage control. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke izolo simbona utata uMosamseleku ekunye nenkosi yapha kwaMadlala and then eyothetha ke malunga nale ngxaki akuyo namakhosikazi akhe. Wathetha ke ngoku nangento yoba uMakhwela engakwazi uya eMzumbe, wachaza uba isizathu soba abe kanti uMakhwela ubheke eMzumbe kungoba wayethembisile amakhosikazi uba uzawathengela imizi edolophini, wayethengela ahamba. Ngoku ke kufuneka umntu eMzumbe, so uMakhwela ke ngoku uzawuhlala phaa eMzumbe afudumeze umzi. So uthi ke ngoku ingxaki anayo yile yoba ngoku uMakhwela nomntana wakhe abakwazi uhlala eMzumbe kuba engekamkelwa ngamakhosikazi. Waqhubekeka wathi uMangwabe bekufanele uba ngoyena yena uyamkelayo into yoba enoMakhwela nomntana wakhe bangahamba bayohlala eMzumbe, kodwa ngoyena olwa ade uthi uzolwa ade anqamke izandla, which means eyakhe ingane ezalwa kwaMseleku uMatt ayivumelekanga uba iyohlala kwaMseleku, kodwa uMangwabe yena ufike nengane yakhe kwaMseleku kwaye laa ngane yakhe ihlala phaa kwaMseleku. Ewe wachaza uba ayimhluphi laa ngane kaMangwabe ngalutho, kodwa ayidibaniselananga nanto naye inoba ke mhlawumbi in terms of DNA, kodwa ihlala naye, kodwa eyakhe ingane uBaby Matt akakwazi uyivulela kwaMseleku eMzumbe. So that's not fair. Uthando nesithembu apha kuSeason 9 uthe xa thetha ngento kaSimphiwe ke ebheke kwaMangwabe, sambona noSimphiwe epha wababulisa. So uSimphiwe sayazi uba hayi for sure uhlala phaa kwaMangwabe, even though besimbona ke ku-social media. Wathi uSimphiwe wayengahlali kwaMseleku ngoba uMangwabe ebengamhloniphi like engamboni, yabo. Ngoku uyahlala okanye uvumelekile ke ukupha kwaMseleku ngoba noko izinto zingcono phakathi kwakhe noMangwabe. Wethuka uMangwabe wathi hayi intsha ke ngoku le niyayiva ke ngoku. So ke utata uMosamseleku uthethe loo nto leyo ke uba uMangwabe bekufanele uba uya-accepta into kaMakhwela nomntana wakhe noba bangahamba bayohlala eMzumbe ngoba yena kuqala ufike kwaMseleku nengane yakhe and ihlala phaa. Uthi yimzi wakhe lona, indlu yakhe leya umntana kaMangwabe ahlala kuyo, kodwa yena owakhe umntana waphaa kwaMseleku oligazi lakhe akavumelekanga. Ndathi yho, hamba tata uMosamseleku uyathetha ngomlomo wakho. Ngoku xa sesibona le picture iweske mna ke ndiyibona namhlanje kanti bifakwe izolo. Kuthiwa ke ngoku he ucaba uluma uvuthela, uyayazi into obuyithethile phaa kuthando nesithembu, uzama uthambisa intliziyo kaMangwabe kuba kaloku eyazi uba uzayibona, uzayiva into ayithethileyo ngonyanakhe nangaye ngenxa yoba engafuni ukwamkela uBaby Matt. Heyi, hayi kunzima bethunani, andinamagama. Khanikhe nitsho nina uba nicinga ntoni ngale nto ethetha utata uMosamseleku. Mamgobhozi yabulela kakhulu ngothi nibukele le video. Khanitsho nina uba nicinga ntoni ngayo. Ndanibona kwividiyo elandelayo. Bye.